Halo guys, sok batuk. Mai kenal di Zara. Aku sih hari ini aku sama itu nggak mau keluar sama sekali guys. Karena aku suruh kasih susu, nggak mau nih guys jadi itu. Aku harus dia pergi ya. Oke, aku adiknya dia dulu ya. Begitu dia marahnya guys. Makanya panasan deh. Kamu nggak mau minum susu? Oh, guys, badannya. Kali badannya itu. Nih, matanya nih ya. Seneng dia tuh ya, coba tuh dia galak kok aslinya. Mana lidahnya? Oke. Aku dari aku Cimino. Nih aku narikin kameranya. Jadi pokoknya kalau gini nggak tahu dia apaan. Ini